สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่งานสัมมนา FDU Vancouver นะคะมหาวิทยาลัยชื่อดังจากดาวน์ทาวน์เมืองแวนคูเวอร์ค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องๆคนไหนที่กำลังหาโปรแกรมปริญญาตรีปริญญาโทที่แคนาดาที่เดินทางสะดวกสบายก็สามารถพิจารณา FDU Vancouver ได้นะคะในช่วงนี้เดี๋ยวขอแนะนำท่านผู้บรรยายในวันนี้ค่ะ It's my great pleasure to introduce the speaker for today's session. Ms. June Lei, Student Manager of Southeast Asia Market at FDU Vancouver. Hello, June. Good morning. Hi, Parinda. Hello, everyone. Good afternoon from Vancouver. My name is June, and thank you for your introduction. I am the Student Recruitment Manager for FDU Fairleigh Dickinson University, Vancouver. And I'm so happy to be here today to meet with you, and I'm more than happy to answer any question that you have for FDU. Thank you so much. Okay, so today it's my great pleasure to bring you the information about FDU Vancouver campus. I'm very sure that we'll have a lot of opportunities for you. So can you help me with the next slide, please? Sure. Yeah. Just the land acknowledgement. So the land on which FDU Vancouver community gathers is the unceded territory of the coastland Salish peoples, including the territories of Musqueam, Squamish, and Tsleil-Waututh nations. So in my presentation today, I would love to share with you our FDU Vancouver in general, our new campus, the bachelor's, master's degree program, the amazing scholarships that we have, and a very wonderful domestic tuition eligibility program for international students. We'll also share with you the opportunities for internships, career, and how the campus would look like in FDU Vancouver. And last but not least, the admission journey that we have. Okay, so first of all, for those of you who don't know, Fairleigh Dickinson University is the largest not-for-profit independent university in New Jersey in the USA. And we are actually quite old. So we were founded in 1942, and until now we have had 4 global campuses. So we have 2 campuses in New Jersey in the US, and 1 campus in England, and 1 campus in Vancouver, Canada. ค่ะขออนุญาตแนะนำ FDU เป็นภาษาไทยนะคะ FDU เป็นมหาลัยชื่อดังจากประเทศอเมริกาค่ะที่เมืองนิวเจอร์ซีย์โดยมีแคมปัสที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาด้วยค่ะเปิดมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1942 ค่ะ All right, so as I just mentioned, these are the pictures of our 4 campuses. And can you move to the next slide, please? Yes. But the wonderful news here I want to share with you immediately is because we are moving to our new campus. So currently we are in downtown Vancouver. So in May this year, 2026, just 4 months away from now, we are moving to our Oak Ridge Park campus, which is just 20 minutes by SkyTrain from downtown. And it's a very busy and very happening area that in Vancouver with great access to SkyTrain and also lots of a much bigger campus with a lot of new facilities and support facilities for the students, and it will be surrounded by shops and lots of great restaurants, so hopefully it will be not too less busier than Thailand, where you are from, which is a very busy country. ค่ะข่าวดีค่ะปี 2026 นี้นะคะ FDU กำลังเปิดแคมปัสใหม่ค่ะเรียกว่า Oak Ridge Campus ค่ะOak Ridge นะคะเป็นเขตที่เป็นช้อปปิ้งมอลล์เซ็นเตอร์นะคะขนาดใหญ่มากนะคะคล้ายๆกับสยามพารากอนบ้านเราค่ะน้องๆคนไหนที่กำลังหาโปรแกรม MBA หรือ BBA นะคะหรือโปรแกรมด้านการโรงแรมนะคะขอแนะนำมาที่ FDU Campus ใหม่น่ามาเรียนมากๆเลยค่ะ The new campus looks so beautiful and so modern.
Yes, we would love to share more pictures with you about our new campus later. But if you go to the next slides, you will see some of the picture of the area where we are going to be, and it's under construction now. In 4 months, it will be ready for us to move in, and then there will be a more candid, real picture of the campus. Yeah, this is how it will look like in real life. All right. Can you help me move to the next one? Thank you so much. So you must be wondering how it would look like when you study at FDU Vancouver. So our student body is very diverse. Just like how Canada is, we welcome students from approximately over 80 countries in the world. So you will not feel alone. So there are students coming from lots of different, from Thailand, from Southeast Asia, Europe, America. So there are a lot of students coming from different countries in the world. ค่ะที่นี่ก็หลากหลายมากนะคะมีนักเรียนมาจาก80ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ Okay, so the great thing about FDU Vancouver campus is that we are an American school in Canada, which means that we have the accreditation from both Canada and the US. I will share with you more details later, but we are accredited, especially our business school is accredited among the top 5 business schools worldwide. So we are very, very proud of that. We also have great accreditation for our hospitalities program as well. So yeah, we are proud to bring the students great education and quality to our students. ค่ะคุณภาพการศึกษาที่ FDU ดีมากค่ะได้รับ Credential AACSB ซึ่งเป็นท็อป 5% ของ Best Business School ของโลกด้วยค่ะ Okay, so now I will share with you in more details about our programs. We offer bachelor's degree and master's degree program as well. For bachelor's degree, we have business administration, information technology, and individualized studies. There will be more than that I will share with you later. And then for master's degree, we offer the Master's of Administrative Studies and Master of Hospitality Management Studies. ค่ะที่นี่มีเป็นโปรแกรมปริญญาตรีหลากหลายสาขาเช่นสาขาบริหารธุรกิจสาขา IT สาขา Individualized Study ซึ่งสามารถเรียนเป็นด้านการโรงแรมด้วยค่ะปริญญาโทมีด้านการบริหารธุรกิจและด้านการโรงแรมค่ะ Okay, so first of all, our Bachelor of Business Administration. As Parinda mentioned before, we are accredited by AACSB among, top 6. Usually it's 5 or 6%. So it's among top 6 business schools worldwide. And so when you select business administration, you will have to select among 5 concentration. It can be international business, information system, sales and marketing, or professional selling, human resources, or entrepreneurship. This is a 4-year program, and you will be able to do the internship as well, where our school, where FDU will help you with preparing for your internship. And I want to emphasize that this program is eligible for post-graduation work permit, which means after you graduate, you can stay here and work in Canada for 3 years. ค่ะโปรแกรม BBA ที่ FDU Vancouver น่าสนใจมากค่ะเป็นหลักสูตร4ปีสามารถเลือกได้เมเจอร์หลายอย่างเลยนะคะทางด้าน International Business ด้าน IT ด้านการขายด้านการบริหารบุคคลด้านการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะนอกจากนี้ในระหว่างการเรียน4ปีจะมีการฝึกงานกับบริษัทในประเทศแคนาดาด้วยนะคะหลังจบแล้วนะคะสามารถขอ Postgraduate Work Permit หรือ PGWP เพื่อทำงานต่อในประเทศแคนาดาได้สูงสุด3ปีค่ะนอกจากนี้นะคะสามารถที่จะโอนหน่วยกิตจากประเทศไทยมาได้หากใครเรียนปี1ปี2จากประเทศไทยมาแล้วก็สามารถโอนหน่วยกิตมาได้เพื่อให้จบเร็วขึ้นนะคะสามารถเข้ามาร่วมเรียนกับที่ FDU นะคะเริ่มได้ปีนึง3รอบเลยค่ะจะเป็น Fall Winter แล้วก็มี Summer Term นะคะก็คือจะเป็นเดือนมกราคมเดือนพฤษภาคมหรือเดือนกันยายนได้ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
Thank you so much. And the second program is in Bachelor of Science in Information Technology. So, as you know, information technology is a big industry in the world right now, and in Canada, Vancouver is a hub for information technology. It's very close to the west side of the U.S. as well, where we connect with Seattle, with Silicon Valley. So that side of the Americas bring the great job opportunities for information technology, which is and information technology is also the top industry employments in Vancouver. So that's why this program has always been a really great program to take, especially when you think about outcome, like career outcome. One of the great thing about our information technology program is that we offer the minor in business administration. So you're not only equipped with the technical skills and knowledge of information technology, you will also have the mindset from the business perspective, which will take you very far in your career later on. We can also do internship as well, and also this program is eligible for PGWP. ค่ะโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมปริญญาตรีสาขา IT ค่ะเหมาะกับน้องๆที่สนใจด้านโปรแกรมมิ่งหรือด้าน Network Administration ค่ะพิเศษสุดเลยค่ะสามารถ minor ด้าน Business ได้ด้วยนะคะฉะนั้นหากเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน IT และมีความรู้ด้าน Business ด้วยเราก็สามารถที่จะบริหารโปรเจกต์สำคัญของทางองค์กรด้าน IT ต่างๆได้เป็นอย่างดียิ่งค่ะนอกจากนี้นะคะอันนี้เป็นหลักสูตร4 ปีในระหว่างการเรียนนี้จะมีการฝึกงานกับบริษัทในแคนาดาด้วยค่ะแล้วก็เมื่อจบ4 ปีแล้วก็สามารถที่จะขอใบอนุญาตการทำงานในแคนาดาหรือ Postgraduate Work Permit PGWP ได้สูงสุด3 ปีค่ะน้องๆที่เรียนที่ประเทศไทยนะคะก็ถ้าเกิดว่าเรียนสาขา IT จากประเทศไทยปี1ปี2แล้วอยากจะโอนมาที่แคนาดาปี3ที่ FDU Vancouver ก็รับหน่วยกิตโอนได้ด้วยนะคะสามารถที่จะมาเริ่มโปรแกรมปริญญาตรีสาขา IT ได้3 รอบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Fall Winter หรือ Summer นะคะก็คือจะสามารถเริ่มเป็นเดือนกันยายนมกราคมหรือพฤษภาคมได้ค่ะ Thank you. And our next program is individualized studies. I know this might sound a little bit general to you, but how it works is that this program is a great program where you can learn the analytical and also qualitative and quantitative analytical skills. And after you are equipped with those skills, you will need to select your specializations. Here is how it gets individualized. So you will be able to select 2 specializations in any of the specializations we offer here. So, for example, you can combine humanities with international relations. You can combine communications with business, so they complement each other, and they go in a very special niche of the career that you want for yourself. So that's why this program is great to basically you learn the skills and you can build the program for yourself based on what you're interested in, what you're capable of. And this program again it's PGWP eligible as well. One of the great thing about this program is that you can choose to study the master's degree and it will shorten the time that you study. It can be 4 year of bachelor's degree and 1 year or 1.5 years to finish the master's degree, and it doesn't have to be fully 2 years for the master's degree. Yeah, and last but not least, as I think Parinda mentioned before, we have this program. All of our bachelor's degree programs are having 3 intakes every year, so January, May, and September intakes.
โปรแกรมนี้พิเศษมากเลยนะคะ เป็นปริญญาตรี Bachelor of Arts สาขา Individualized Studies นะคะ หรือ BAIS ค่ะ เหมาะมากๆเลยสำหรับน้องๆที่อาจจะไม่ได้ชอบเลขนะคะตรงนี้เนี่ยจะสามารถเลือกได้ 2 หัวข้อด้วยกันค่ะ จะมีสาย Humanities นะคะ มีสายการทูตนะคะ International Relations มีสายเรื่องการสื่อสาร Communication นะคะ สาย Business สาขา IT สาขาการโรงแรมค่ะ สามารถเลือกได้ 2 สาขาเลย ตัวอย่างเช่นใครสนใจทำงานด้านการทูตก็อาจจะเลือกสาขา International Relations นะคะ และอาจจะผสมผสานกับด้านการสื่อสารก็เลือกด้าน Communication ได้ เลือกผสมผสานได้นะคะ หรือใครอยากจะเตรียมตัวนะคะทำงานในโรงแรมนะคะก็อาจจะเรียนด้านcommunication ก็ได้นะคะเราจะได้ไปใช้ในการบริการลูกค้าคู่กับด้าน hospitality and tourism management ด้วยก็เป็นคอมโบที่ดีมากค่ะหลักสูตร4 ปีนะคะมีการฝึกงานกับบริษัทในประเทศแคนาดาด้วยนะคะในสายที่เราเรียนนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ fast track เข้าปริญญาโทโปรแกรม MAS ที่ FDU ได้ด้วยนะคะหลังจากจบหลักสูตร4 ปี BAIS แล้วสามารถขอใบอนุญาตในการทำงานในประเทศแคนาดาต่อได้3 ปีที่เรียกว่า PGWP หรือ Postgraduate Work Permit ค่ะโปรแกรม BAIS สามารถเลือกได้ปีละ3 รอบนะคะ Fall Winter แล้วก็ Summer นะคะไม่ว่าจะเป็นเริ่มกันยายนเริ่มมกราคมหรือเริ่มตอนเดือนพฤษภาคมได้นะคะก็สะดวกสบายมากๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่ยากเกินไปแน่นอนค่ะ Thank you. And here's the admission requirements. So of course, you will need to submit the high school diploma and your high school transcript. As long as it is in good academic standing, you should be okay. And then you will need to meet the English requirements, which is 6.0 with no band below 5.5. This score, you can go directly into FDU. However, you will need to take the English placement test. If your score is below this mark, then you might need to take an English course in one of our partner language school in Canada. The other 2 requirements, which is letter of recommendation, we don't require it. It is an optional option. However, if you want to apply excuse me, if you want to apply for our Global Scholars Program, you will need to submit the letter of recommendation. I will explain it to you a little later about this Global Scholars Program. And SAT and ACT, we will require it if you want to apply for the scholarships. ค่ะใครที่กำลังสนใจสมัครเข้า FDU ปริญญาตรีต้องเตรียมอะไรกันบ้างมาฟังกันเลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็ต้องมี High School Transcript ค่ะแล้วก็ใครที่จบแล้วก็ขอเป็นใบวุฒิบัตรจบมัธยมด้วยค่ะอันที่2นะคะหนังสือรับรองจากอาจารย์2ฉบับค่ะอย่างที่3ก็คือ IELTS 6.0 ไม่ยากเกินไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะใครที่สนใจที่จะรับทุนในโปรแกรม Global Scholar จะต้องมีคะแนนSAT ด้วยนะคะใครที่มีSAT หรือ ACT ก็สามารถแนบมาในใบสมัครได้ด้วยค่ะ Okay, and the application deadline. So we are currently opening for May 2026 and September 2026 intakes. So the deadline for May is in February, and the deadline for fall is in June. However, there will be the flexibility to extend the deadline for 1 or 1.5 months later if we still have the seats. ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจมาเรียนต่อ FDU ในปีนี้นะคะตอนนี้กำลังรับสมัครสำหรับรอบเดือนพฤษภาคมและเดือนกันยายนค่ะใครที่สนใจมาก็สามารถติดต่อได้นะคะ Okay, so as I just mentioned to you, if your score is 6.0 with no band below 5.5, you might need to take the English placement test. And here is how it works. So if you take the placement test and your score is from 11 to 14 out of 18, then you will join our pre-university program or PUP program, in which you will need to take some English courses and the academic courses. So it means that your English courses will be integrated into the academic
semester. This means that it's not a completely separate English course, and in terms of immigration, you are still allowed to work for 24 hours a week with this pre-university program. ค่ะใครที่คะแนนภาษาอังกฤษยังไม่ถึงนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะมหาวิทยาลัย FDU นะคะก็จะมีทางออกให้ค่ะในระหว่างเรียนป.ตรีสามารถเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม2ตัวได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นทางออกหนึ่งนะคะส่วนใครที่สนใจที่จะเรียน Pathway เข้ามานะคะจากโรงเรียนภาษานะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันโดยเรียนภาษาออนไลน์จากที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็สามารถที่จะโอนเข้ามาที่ FDU ได้ค่ะเช่น ILAC ออนไลน์โปรแกรมหรือ IRC ออนไลน์โปรแกรมนะคะสนใจข้อมูลเกี่ยวกับ Pathway โปรแกรมก็สามารถสอบถามได้ค่ะ Yeah, and this is the very exciting parts that I want to share with you. Our scholarships only for international students and bachelor's degree. So we have two types of program, 30% and 65%. If your high school transcript GPA is equivalent to 3.5 out of 4.0, you will be eligible automatically for our 30% scholarship, and you don't even need to apply for to submit a separate application for this. It will be automatically assessed based on your transcripts. And if you have the CGPA of 3.5 out of 4.0 and SAT minimum 1280 or ACT minimum 27, then you will be also eligible for our 65% scholarship. ค่ะมหาลัย FDU นะคะก็มีทุนจำนวนเยอะมากค่ะฉะนั้นใครมีเกรดมัธยมที่ดีนะคะ 3.5 ขึ้นไปนะคะก็จะไปได้ทุนการศึกษาเป็นทุนส่วนลดค่าเรียนถึง 30% เลยค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่มีคะแนน SAT ด้วยนะคะถ้า SAT score นะคะ 1,280 ขึ้นไปนะคะก็จะได้ส่วนลดค่าเรียนนะคะระดับปริญญาตรีถึง 65% เลยค่ะฉะนั้นใครที่มีผลการเรียนดีก็จะได้ส่วนลดค่าเรียนมากมายค่ะ Okay, so here is how it would look like when you are eligible for the scholarship. So let's see, you only need to to look at the final row here. So without the scholarship, your tuition fee will be around $22,260 US dollars, because we are an American school, so it will be in USD. However, if you have 30% scholarship, your tuition fee will be down to 15,500, around 15,600 US dollars. And if you got 65% scholarship in the last column right here, your tuition fee is down to around 7,800 USD only. ค่ะ FDU Vancouver นะคะค่าเรียนจะประหยัดมากๆนะคะแต่ว่าหน่วยเงินของที่โรงเรียนนี้ใช้จะเป็น USD เพราะว่าเขามีแคมปัสแรกเริ่มเนี่ยจากที่ทาง US แล้วเขาก็ขยายมาที่ Vancouver นะคะฉะนั้นค่าเรียนต่อปีเนี่ยปกติจะอยู่ที่ 22,000 US ดอลลาร์นะคะถ้าใครที่เกรดมัธยมเนี่ยอยู่ที่ 3.5 ขึ้นไปนะคะค่าเรียนปริญญาตรีจะลดเหลือเพียง 15,000 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะนอกจากนี้ใครที่ยังมีคะแนน SAT score 1,280 ด้วยนะคะค่าเรียนแต่ละปีเนี่ยจะเหลือเพียง 7,791 เหรียญ USD ต่อปีนะคะก็ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะฉะนั้นใครที่แบบมีเกรดที่ดีนะคะและมีคะแนน SAT score ด้วยก็สามารถสอบถามกันมาได้ค่ะ Okay, so here is the Global Scholars Program that I want to share with you. This is very special because FDU is one of the very few universities that have the great connection with UN model. So for those of you who are not familiar with UN model, United Nations, it is the conference that replicates that. Similar to the real conference among the United Nations leaders. So this conference is for young people from around the world coming together in the US, in New York, to talk about certain, problems and issues in the world and in different countries. So by every year,
FDU Vancouver will have a cohort of around 4 to 8 students, bachelor's degree, going to New York to present and to attend the Model UN program. And so if you join our Global Scholars program, you will have the scholarship of 2,000 USD across your time of studying here, and you will also be able to join the Model UN in New York, and we will sponsor. You will need just only a little bit of the very small fee, but other than that, everything is sponsored by FDU for you, from accommodation, from flights, food for 1 week. To be able to join this program in New York. ค่ะ FDU Vancouver นะคะมีเป็นโปรแกรมชื่อว่า Global Scholars Program ค่ะสำหรับน้องๆนักเรียนระดับปริญญาตรีนะคะโดยตรงนี้เนี่ยทุกๆปีจะพานักเรียนไปที่United Nations นะคะที่นิวยอร์กที่ USA ด้วยค่ะแล้วก็จะมีให้ทุนการศึกษานะคะสำหรับนักเรียนปริญญาตรีมูลค่า 2,000 เหรียญด้วยค่ะ Perfect. Okay, and here is our master's degree. So the first master's degree is administrative studies, and we have 5 specializations for this program. So first of all, human resources. Second of all, global technology administration and global leadership administration, computer security and forensic administration, and global health, human services. So this is great. I would take one example. If you have already the background and the skills in, for example, a technology or health sector, and you want to upgrade your skills into more like an administrative side of the industry, then you would be able to take this program. And with a master's degree program, I would say it give you a lot of advantage when it comes to apply for, I would say, higher paying jobs here in Vancouver City. ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจด้านการบริหารธุรกิจนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะโปรแกรมปริญญาโทที่ FDU ชื่อว่า MAS หรือ Master of Administrative Studies โปรแกรมนี้โด่งดังมากๆเลยค่ะและได้รับความนิยมมากเลยนะคะสามารถเลือกเมเจอร์ได้หลายอย่างอย่างแรกคือ HR ค่ะบริหารบุคคลอย่างที่2คือ Global Tech นะคะใครชอบด้าน IT อย่างที่3คือ Global Leadership ใครที่สนใจด้านความเป็น leadership แล้วก็ความเป็นผู้นำนะคะอันที่4คือด้าน Computer Security ค่ะแล้วก็ด้านที่5คือด้าน Global Health ใครที่สนใจทำงานในสาขา Health แต่ในส่วนของด้านการบริหารก็น่ามาเรียนมากๆค่ะอันนี้นะคะใช้เวลาเรียนเพียง4เทอมนะคะ Total 30 Credit ค่ะสามารถเลือกวันเริ่มได้อย่างสะดวกสบายมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Fall Winter Summer นะคะกันยายนหรือจะมามกราคมหรือจะมาพฤษภาคมก็ได้นะคะแล้วก็หลังจบโปรแกรมนี้ก็สามารถที่จะขอPostgraduate Work Permit ทำงานต่อในประเทศแคนาดาได้ถึง3 ปีด้วยนะคะฉะนั้นโปรแกรมปริญญาโทใช้เวลาไม่นานนะคะถ้าเราไม่หยุดช่วงซัมเมอร์เรียนรวดเลย4เทอมใช้เวลาเพียง16 เดือนแต่ว่าถ้าเราหยุดเทอมช่วงซัมเมอร์ใช้เวลาก็ประมาณ2 ปีค่ะก็ถือว่าเป็นโปรแกรมปริญญาโทที่ใช้เวลาเรียนได้กระทัดรัดแล้วก็ค่าเรียนไม่แพงจนเกินไปด้วยค่ะ Okay, and then we have the Master of Hospitality Management Studies program. So when you join this program, we are very proud to say that it is one of the oldest and most prestigious international hospitality programs in the US. And so we bring that here in Vancouver and to provide the education to you. We are also recognized as a top 10 best hospitality and hotel management schools by the CEO World Magazine in both 2024 and 2025. So this program is both very hands-on, very practical. So you will be able to do field trips for 1 day, for 1 week, together with, because we have a very small class size, so everybody would just join the trips together with our faculty members. So for example, we have the 1 week trip to Okanagan, which is a very famous
tourism area here in British Columbia, and you will go there for 1 week. Your faculty, your professor will be the one who drive you there. Everybody spend time together, and your trip is fully funded by the program, so you don't have to pay any extra for that trip, for accommodation and for like for transportation and for food as well. And you experience the whole industry in the touristic areas. And then you will also have the internship as well that you can experience while you are studying the hospitality programs here in Vancouver City. We have the great connection with the industry to introduce to you, and so that you will be very job ready, and you will have great job opportunities when you graduate and when you are studying as well. ค่ะสำหรับน้องๆท่านไหนนะคะที่สนใจเรียนต่อสาขาการโรงแรมไม่ต้องไปไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์นะคะสามารถมาเรียนที่เมืองแวนคูเวอร์ที่ FDU ได้ค่ะโปรแกรมนี้คือโปรแกรมปริญญาโทนะคะ Master of Hospitality Management Studies ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เหมาะมากๆเลยเพราะว่าแวนคูเวอร์เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะคะมีผู้คนมากมายเดินทางมาเที่ยวที่แวนคูเวอร์แล้วก็มีโรงแรมรีสอร์ทนะคะแล้วก็มีด้านการบินต่างๆมากมายฉะนั้นเรียนสาขานี้เนี่ยโอกาสจะหางานต่อได้ไม่ยากเลยค่ะเป็นหลักสูตร2ปีนะคะมี start date 2ครั้งต่อปีค่ะมีช่วง fall มีช่วง winter สามารถมาเริ่มในเดือนกันยายนหรือในเดือนมกราคมได้นะคะแล้วก็โปรแกรมด้านการโรงแรมของ FDU ที่นี่เนี่ยก็เป็นที่แบบท็อปมากที่สุดของNorth America เลยนะคะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไว้วางใจได้นะคะโดยได้รับการโหวตจาก CEO World Magazine ในปี 2024 ว่าเป็น Top 10 Best Hospitality Hotel Management Skills ใน North America ด้วยค่ะฉะนั้นใครสนใจเรียนป.โทการโรงแรมก็สามารถติดต่อกันมาได้ค่ะ Okay, and here's the admission requirements for our master's degree. There's a slight difference among these two programs. For the administrative studies program, we require your 4-year bachelor's degree CGPA of 3.0, and for the hospitality program we require it to be 2.75, so it's like a slight different over there. Other than that, everything else is the same. We require university transcript, IELTS of at least 6.5 with no band below 6.0, and that is where you will be able to take our English placement test. If your IELTS is 6.5 with all like no band under 6.5, you will be directly admitted into the programs and no English placement test required. The only difference among these two programs is that our hospitality programs does require a personal interview. I know that sounds very scary when it comes to interview. However, the interview is just for our faculties to see if you are ready for the program, if you are suitable for the program or not. So that is all it's about. It's not an interview to test your English skills, so you don't have to be worried too much about the interview. ค่ะใครสนใจมาเรียนปริญญาโทที่ FDU นั้นไม่ยากเลยค่ะโปรแกรมบริหารธุรกิจนั้นใช้เกรดปริญญาตรี 3.0 ขึ้นไปค่ะโปรแกรมด้านการโรงแรมปริญญาโทใช้เกรดปริญญาตรีเพียง 2.75 ค่ะสำหรับ IELTS ใช้อยู่ที่ 6.5 ค่ะใครที่คะแนน IELTS ไม่ถึงก็สามารถที่จะเรียนเป็นpathway นะคะจากสถาบันภาษาเข้ามาได้นะคะเช่น IELTS IRC นะคะหรือจะมาเรียนเป็นโปรแกรมคอร์สภาษาเพิ่ม2วิชา EPS นะคะในระหว่างการเรียนปริญญาโทได้ด้วยค่ะฉะนั้นจะไม่เสียเวลาเลยค่ะ Okay, and similar to our bachelor's degree, we have the deadline for our fall intake in June and our May intake in February. However, please note that we also have the flexibility to extend the deadline to 1 month or 1 month and a half after this deadline if our seats are still available.
ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจมา FDU ในปีนี้นะคะก็แนะนำให้รีบสมัครค่ะเพราะว่าสถาบันนี้ก็ได้รับความนิยมสูงมากเลยค่ะอ่าซึ่งในขณะนี้นะคะก็กำลังรับสำหรับรอบพฤษภาคมนะคะแล้วก็รอบกันยายนค่ะ Okay, and similar to our pre-university programs for master's level, we also offer the pre-master program for those whose IELTS is 6.5 with no band below 6.0. So you will be able to take the English placement test, and if you score from 11 to 14 out of 18, you will need to take the pre-master program with one English course and two academic courses. So yeah, so it will be together in your first semester here at FDU. น้องๆท่านไหนที่คะแนนภาษาไม่ถึงนะคะสามารถเรียนโปรแกรม Pre-Master ก่อนได้ค่ะเป็นการเรียนคอร์สภาษาอังกฤษ2ตัวนะคะค่าเรียนไม่แพงค่ะ 2,225 เหรียญ USD ค่ะ Yep, and I want to emphasize again very important information that all of our programs, bachelor's degree and master's degree, are eligible for PGWP. And another thing that I want to PGWP for 3 years, I would want to emphasize that as well. Another thing that I want to emphasize is that when you are studying here, you are allowed to work part-time for 24 hours a week. And for our master's degree, remember that if you have family members, you have your spouse, they can also come here to Canada and have the open work permit as well. ค่ะภายหลังจบปริญญาตรีและปริญญาโทที่ FDU นะคะสามารถขอ PGWP หรือ Postgraduate Work Permit ได้ถึง3ปีเลยค่ะฉะนั้นน้องๆท่านไหนที่อยากย้ายมาแคนาดาแล้วก็หาโอกาสในการทำงานต่อนะคะเหมาะมากๆเลยที่จะมาเรียนจบปตรีหรือปโทที่นี่ก่อนหลังจากนั้นจะได้สามารถทำงานต่อได้ค่ะหากใครที่มีคู่สมรสนะคะที่อยากจะพามาแล้วก็ทำงานในแคนาดาได้ด้วยน้องสามารถที่จะเรียนปริญญาโทนะคะแล้วก็ให้คู่สมรสทำงานได้ด้วยตรงนี้สามารถติดต่อข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมกับทาง Pacific Premier ได้ค่ะ Okay, and a very exciting program that I want to share with you as well. Maybe this applies more to the students who are already here in Canada. This is a very cool program. So it's called Domestic Tuition Eligibility for International Students. As you may know, in Canada, the international students might need to have much higher tuition fee than domestic students. But if you're in Canada and you hold a 3-year work permit, by the time that you are applied to our program, it's still valid. And by the time that you start the program, you have been working here in Canada for 3 years. Only with those two criteria, you will be eligible for our domestic tuition fee. So let me take an example. If you take a master's degree and your international fee would be 33,000 USD for 2 years, then the domestic fee for that would be 22,000 Canadian dollars for 2 years. So that would be a lot lower than the international fee. ค่ะสำหรับน้องๆท่านไหนที่อยู่ในแคนาดานะคะและตอนนี้มี Work Permit อยู่นะคะแล้วก็อยากที่จะมาเรียนต่อปริญญาโทนะคะหรือปริญญาตรีที่ FDU นะคะตรงนี้จะได้ราคาพิเศษส่วนลดพิเศษเป็นอัตรานักเรียน local ด้วยค่ะ Okay, and these are some of the examples you can see the companies that our alumni have been working at. You can see Air Canada, lots of the students studying our hospitality programs, work in Fairmont Hotel and Shangri-La Hotel, and students study our BBA programs, administrative studies program. They work in or information technology. They work for Amazon, Microsoft, Deloitte. So yeah, these are some example of where our alumni are working at. ค่ะนี่เป็นโลโก้ของบริษัทชั้นนำนะคะที่ประเทศแคนาดาที่ศิษย์เก่าของ FDU ได้ไปทำงานต่อค่ะ
Okay, so here at FDU, when you're studying, we also offer many services to our students as well. We have academic advisor, immigration advisor, but of course, we would not be able to help you when you apply from Thailand to Canada. So Pacific Premier is our trusted partner that help students from Thailand to apply for visa application to Canada, but we also be able to help the students with finding the accommodations and with academic services, writing center. If your English is good, but maybe the academic English is not too good, we help the students with that as well. ค่ะบริการของ Pacific Premier เริ่มตั้งแต่ให้คำแนะนำโปรแกรมประสานงานการสมัครตลอดจนการให้คำแนะนำด้านการทำ Study Permit และวีซ่าแคนาดาสำหรับนักเรียนของเราค่ะโดยทีมงานของเราก็เป็น RCIC นะคะถือไลเซนส์ด้านการบริการด้านวีซ่าและ Immigration ของแคนาดาด้วยก็สามารถไว้วางใจได้ค่ะนอกจากนี้เมื่อวีซ่าผ่านแล้วนะคะ Study Permit ผ่านแล้วเราก็จะมีบริการจัดหาที่พักและให้ความช่วยเหลือในการเดินทางจากประเทศไทยมาประเทศแคนาดาด้วยค่ะในระหว่างการเรียนที่ประเทศแคนาดาหากมีคำถามต้องการการช่วยเหลือสนับสนุนใดๆก็สามารถติดต่อทีมงานของเราได้ค่ะ Okay, and here are some of the clubs that we are having at FDU Vancouver. We have music club, dance feet club, it's very fun, singing, yoga. We also have the clubs that's formed by specific countries. So I hope that we will have a Thai club very, very soon. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นstudent club นะคะมีหลากหลายมากมายนะคะทำให้น้องๆไม่เบื่อนะคะระหว่างการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแวนคูเวอร์จัดโดยทีมงาน Student Activities Coordinator ของ FDU ค่ะ Yep, and here are some of our famous alumni. So you can see we have one person who is the UN Secretary General. That's actually one of the reasons why we have a great connection with United Nations. We also the homeschool for chairwoman of Hyundai Group as well, Home Depot as well, or William, he's a project manager at NASA as well. ค่ะหน้านี้นะคะก็เป็นการการันตีความสำเร็จนะคะตัวอย่างของอลัมนายศิษย์เก่าของ FDU ที่มีชื่อเสียงมากมายรอบโลกนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือท่านบังคีมูนนะคะซึ่งตรงนี้เป็นUN Security UN Secretary General นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือเป็นเกียรติกับมหาลัยมากๆค่ะ Okay, so I guess that is a very brief introduction and information about FDU Vancouver. I really hope that you enjoyed the section and the information is useful to you. And I cannot wait to welcome you to FDU Vancouver. Thank you so much, June. It's our great pleasure to have you with us. So now let's watch the FDU video and we hope to see you next time in Vancouver. Thank you. Thank you so Thank much, you so Sandra. much. Thank you, everyone. Thank you, everyone. Thank you. I was very confused as to what to choose when I was in my final year of high school. A friend of mine recommended FDU, and when I found their Bachelor of Science in IT program, I was very inspired by it. So the most rewarding part for me has been being able to make friends from all across the globe, and also just the community here at FDU. I had a really good support system from student services, career services. I was able to represent FDU in the UN Environmental Assembly and work on various resolutions from students across the globe. One of my favorite coding languages to learn here at FDU was JavaScript. And sometimes, your code is working and then the next minute it crashes, it's not running, nothing is working. And there was a day where I had a project due, in about 2 days and everything was working. But a certain part of my code broke and I was panicking.
But my professor helped me explain that these things do happen, and by the end of 2-3 hours of us working together, the code was up and running and my project was ready. The advice I would give to someone looking to come to FDU is do it. It's a great environment. If you're looking for a family-like place to be, this is the perfect place for you. For the past several years, actually, I worked with Rocky Mountaineer as a station manager. I now work as a talent acquisition specialist, so basically doing recruitment mainly for our seasonal workforce. So we recruit about 600 people every year to work on both our trains in Canada and United States. Best way that FDU has contributed to my career, I think, would be through connections and all the networks that I've made and all of the classmates that I'm still in touch with that we graduated and went to different fields, but we still connect and we still exchange ideas and we talk about the future and how it has been. The career services at FDU was always very helpful. They're always planning lots of career fairs and career events, bringing different companies into the school, bringing people from different areas, bringing alumni to talk about their histories and successes. They also assisted with shaping resumes or cover letter or things like that. So that really helps us prepare and be ready for applying to real life jobs. It's just a great atmosphere to be in. It's an environment where all the students feel safe, so I never had any issues or hesitations coming into the building. So for students thinking about FDU, I would say just enroll. It's a great environment to be in. There's not one type of learning, just like there's not one type of student. People differ in terms of needs and learning styles. I believe firmly that the key to an effective education is variety in the experience. The university I came from previously, I was working in a faculty with probably a dozen other people, sometimes class sizes of 300 to 400 students. When I came to FDU, the thing that stood out to me was the opportunity to actually get to know the students personally through their names. When you have class sizes of 10, 20, or even no more than about 30 students, you really build those connections that last outside of the classroom as well. I get very, very fulfilled just seeing students have that aha moment in class when they're not getting a concept, they're not getting an idea, and then it clicks and there's just something that happens. Sometimes it's me wording it differently. Sometimes it's a peer or a friend, in the class, a colleague, whatever. Here at FDU, we're more than just a curriculum. We're lifelong experiences, we're unique opportunities, we're a diverse culture. If a student has questions for any faculty member, any program, they're strongly encouraged to reach out.